Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I would like to say thank you for coming to my presentation. Let me introduce myself. My name is Gilang Ramadan with NPM 21170511082 and I'm from Ilkom C class. In this presentation, I will discuss about greenhouse effect. With the subject in close definition, process happen, cause, and impact of the greenhouse effect. Oke, baiklah. Jadi pada presentasi kali ini saya akan menjelaskan tentang efek rumah kaca dengan pokok bahasan yang meliputi pengertian proses terjadinya, penyebab, dan akibat dari efek rumah kaca itu. Greenhouse effect definition. The greenhouse effect is the process of increasing the average temperature of the Earth's surface due to the depletion of the Earth's atmosphere, which can also have an impact on lakes. This causes the weather on Earth to get hotter because the sun's rays are no longer protected by the atmosphere. Pengertian efek rumah kaca dijelaskan di sini. Efek rumah kaca adalah proses peningkatan suhu rata-rata di permukaan bumi akibat menipisnya atmosfer yang berdampak pada kebocoran. Hal ini juga menyebabkan cuaca di bumi menjadi semakin panas karena sinar matahari tidak lagi terlindungi oleh atmosfer. The process of the greenhouse effect. The greenhouse effect occurs when solar radiation hits the Earth's atmosphere. The process of trapping the heat then causes the Earth's temperature to increase. Greenhouse gas let sunlight into the Earth, but they can reflect it back to the Earth's surface. Kemudian, proses terjadinya efek rumah kaca. Efek rumah kaca terjadi ketika radiasi matahari mengenai atmosfer bumi. Proses terperangkapnya panas tersebut menyebabkan suhu di bumi menjadi meningkat. Gas rumah kaca membiarkan sinar matahari masuk ke bumi tetapi tidak dapat memantulkannya kembali ke permukaan bumi yang menyebabkan suhu di permukaan bumi meningkat dan menjadi panas. Cause of the greenhouse effect. The cause of the greenhouse effect is the heat generated by sunlight from a collection of gas on the Earth's surface trapped in the Earth's atmosphere. If concentration of greenhouse gas increase in the atmosphere, the greenhouse effect will be even greater. Some of the activity that cause the greenhouse effect include the following. The result of the combustion fossil fuels such as petroleum, coal, factory smoke, and the result of burning fuel from motor vehicle, and high use of chemical fertilizer in agriculture. Penyebab dari efek rumah kaca. Penyebab utama efek rumah kaca adalah panas yang dihasilkan oleh sinar matahari dari kumpulan gas di permukaan bumi yang terperangkap di atmosfer bumi. Jika konsentrasi gas rumah kaca meningkat, efek rumah kaca akan semakin besar, yang menyebabkan bumi semakin panas. Kemudian beberapa kegiatan yang dapat menimbulkan efek rumah kaca, yaitu hasil pembakaran bahan bakar fosil seperti minyak bumi, batu bara, asap pabrik, dan hasil pembakaran bahan bakar dari kendaraan bermotor, serta tingginya penggunaan pupuk kimia dalam bidang pertanian. In addition, other causes of the greenhouse effect are illegal logging and forced burning, excessive use of fossil fuels, marine pollution, agriculture industry, household waste, and livestock industry. Selain penyebab yang telah dijelaskan sebelumnya, efek rumah kaca juga dapat disebabkan oleh beberapa kegiatan berikut, yaitu
penebangan liar dan pembakaran hutan, penggunaan bahan bakar fosil secara berlebihan, pencemaran laut, industri pertanian, limbah rumah tangga, dan juga industri peternakan. The last discussion is about impact of the greenhouse effect. The impact of the greenhouse effect is global warming. This threatens the entire ecosystem due to the increase in the earth temperature. 2. Impact is the melting of the polar ice cap, which also threatens the ecosystem. 3. The sea will become more acidic due to the increasing concentration of greenhouse gas. Acidic seawater will kill coral reef and other ecosystems. 4. The depletion of the ozone layer allows harmful ultraviolet rays to reach the Earth's surface. Ini membahas tentang dampak dari efek rumah kaca. Yang pertama, yaitu pemanasan global. Hal ini mengancam seluruh ekosistem akibat kenaikan suhu di bumi. 2. Mencairnya es di kutub yang juga dapat mengancam ekosistem. Mencairnya es ini menyebabkan kenaikan air laut sehingga dapat menenggelamkan daerah-daerah yang rendah. Ketiga, laut akan semakin asam karena konsentrasi gas-gas rumah kaca yang meningkat. Asamnya air laut juga dapat mematikan terumbu karang dan ekosistem lainnya di dalam laut. 4. Menipisnya lapisan ozon yang membuat sinar ultraviolet yang berbahaya sampai ke permukaan bumi. When there is a change in the earth temperature which is getting higher, 6. Massive crop failure due to drastic climate change. 7. The melting of glacier or ice chunks causing sea level to rise. 8. Increase the rise of extinction of various species of living things. 9. Depletion of the ozone layer in the atmosphere, which protect the earth from the danger of ultraviolet. And 10. Loss of coral reefs in marine water. Yang kelima adalah adanya perubahan temperatur bumi yang semakin tinggi yang menyebabkan perubahan iklim di berbagai daerah di penjuru dunia. Keenam, kegagalan panen secara besar-besaran akibat perubahan iklim yang drastis. 7. Mencairnya glasier atau bongkahan es yang menyebabkan naiknya kadar air laut. 8. Meningkatkan risiko kepunahan berbagai spesies makhluk hidup. Dalam penelitian, majalah Nature mengungkapkan peningkatan suhu dari adanya efek rumah kaca menyebabkan kepunahan lebih dari 1 juta spesies. 9. Menipisnya lapisan ozon pada atmosfer yang melindungi bumi dari bahaya radiasi sinar ultraviolet. Dan yang 10, hilangnya terumbu karang yang ada di perairan laut. Okay, now we enter the question and answer session. If you have question, you can directly ask. Okay, thank you for your great attention. May all thoughts I share be beneficial for all of us. And thank you so much. I finish. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.